Beethoven. Mozart. Bach. Herbert von Karajan. Ajde, stavaj! Vonka! Šicki vonka! Prichodzi aj Ziban. Ajde, Švičer, baґажию до рук. Нашмеяни. Любко, нє розцагуй ше, бо кед ци придзем там. Ajde, швидше то дакус. Як зме вежбали? Ставай до шора, по висини мерай. Ajde, швидше. Токо. Кед ци Минки? Па, дзе ши то станул? Ту. Сто раз зме гварели же по висини. Севай там. Добре. А тераз на парове, раз, бройс! Перши. Други. Треци. Добре. Значи так. Стан порядни. Присутни шицки. Втрати нула, штири плус нула, пейц. Одлично. А тераз, най ище раз повториме деталї. Гай Зибан става, а ми цо робиме? Можем я, можем я. Най ше пачи. А цо кед заш нє станє? Гварим як приклад. То вежба. Пробуєме увежбац евентуалну ситуацию уходзенє гайзибана до желєзницкей станїци. Участвую Луко, бувши желєзничар, Доко, бувши власнїк Медведжици, Любка, бувша, цо ци я знам, и я як главни юнак. Значи, питам ше гипотетично. Алє я волїм так патетично. Любко, то ше лєм так гвари, у смислу же би сце себе цо скорей створиц могли слику пред очми, задумац таку можлївосц, розумиш? Нє. А можем я? Можем я? Я себе вше так, кед заврем очи, та себе так задумуєм койцо. Наприклад, же лєжим коло своєй медведжици. Гайзибан става, а ми цо робиме? Гоч и станє, дзвери нє отворя. А може буц нам вируца дацо за єдзенє? Я нє жобрак, я желєзничар. Бул ши дакеди желєзничар, а тераз ши жобрак. Гей, бо нє плацице нїяку квартелїну. Жиєце ту безплатно. Станїца нє твоя. Я ту робел и мам право. Гей, робел ши, алє тераз я ту командуєм. Ти? Гей, я. А цалого вику сом ту бул началнїк, а тераз вон. А хто же це ту поставел? Но сам себе. А чекай лє, ша то нє може лєм так. Перше зме требали направиц виберанки, кандидовац ше, окончиц кампаню, видруковац пропаґандни материял, плакати, флаєри, направиц лїстини. Гайзибан става! Нє става! Цо ци прекосце? Нє, так нє мож робиц. Без нєобходней цихосци и концентрациї нє вредзи анї починац. И запаметайце, я можем дац и оставку. Хто за, най дзвигнє руку. Нїхто. Дзекуєм на указаним довирию и запаметайце же вас нє поспреведам. Значи, гайзибан става, ми уходзиме нука, зачераме нашо празни куфри за ефти полни и зиходзиме долу. Алє цо кед нас забию? Нє претаргуй ми пробу, то святиня! Айде, айде, ознова шицко. На початок, айде. Нє меркуйце. Виходзице бегцом накадзи учуєце слово гайзибан. Кадзи, кадзи, кадзи? Гварел ши гайзибан. Гей, алє ище нє пришол. Алє гварел ши же кед... Там, айде, цихо, на початок. И меркуй. Меркуй тадзи. Нїзки старт. Гайзибан, стрик! Гайзибан, стрик! Гайзли! А тераз правим крилом напред марш! Три, три, два, три. Тримай ритем, говедо. Єдно, два, три, три, два. Дзвигай колєна, два, три, три, два. Шефе! Цо було? Я уж вистал од того маршираня. Може вец стану? Шицко строю! Ша вас я научим, мореса, бандо єдна нєвоспитана. Лїва, лїва, лїва. Стой! Хтора же ци лїва нога? Тота. А права? Тота. А добре, як же можу буц обидва лїви? А нє знам, то ми ше и мац питала. Боже, йой, цо ши ме так покарал? Таку покуту ми дац, яй, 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 яй. Идзе гайзибан! Гварим, идзе гайзибан! Заєбаваш, а? Ме то наисце идзе чи нас дакус. Ма, идзе гайзибан, цо идзе по широк. Идзе гайзибан, єботе, айде швидко ту ставай. Ми простели нашмеяни, меркуй тадзи. Приходзи гайзибан, гайзибан става. Отвераю ше дзвери. Пс! Любка уходзи перша. Пендра ше на ґарадичи и забера позицию у купеу при клозету. За ню уходзи Луко. Тримає стражу и меркує же би нє надишла транспортна полиция. А нє могол би я ту даяк ту од долу, лєм так... Нє мож, сцевай горе! Долу. О, єбем ти чловека, цо же було? Спаднул сом. Як же можеш спаднуц кед то нє предвидзене? Пошпоцел сом ше. То ши ми думал. Таке зме нїґда нє вежбали, импровизуєш без мойого знаня, дюбре єдно. Пребач, ето, пребач. Ставаш, отрепуєш ше. Любка зохабя свой куфер горе, ґу ефтим полним на роштелї. За ню уходзи Доко, айде, айде, Доко. Єй муж набива ше ґу нїх, алє нє видзим. А ви ище то дакус. Нє можем, шефе, боли ме хрибет. Шит, випнї ше на пальци, айде. Так, так, значи, кед Любка зохаби свой куфер, ей, ти починай йойцац же би виволала сочувство присутних путнїкох, бо є сама и зохабена, кед ю якши пчелєнїк звалало по шорел, направела и дзецко. Значи, чежка социяла, драма долу. За ню уходзи Доко, єй нїби муж. А спущ тот куфер, пизда му материна. Як же думаш войсц през дзвери з подзвигнутим куфром? Але праве ши гварел же да дзвигам високо цо висше можем. Ма то лєм у случаю же мушиш заменїц любку. Цо? Я най будзем у другим станю? Але то є лєм єдна з идейох, алтернатива. То ти пребач, пайташ. Я нє од тих ґейох. Баяко. Ти ище горши. Як горши? Га так, лєм ричиш за ту свою медведжицу. Слухай ти! Ту ми нє рушай, бо я це турбай! Нє рушай ми, бо я це... Ой, Но, цо сом вам гварел? Цо сом вам гварел? Ей, хлапци, доклє я мам так ту стац? И прецо тот ричи кед то моя улога, ме то, вон ми краднєте. Добре, но, добре, йой, змир ше, айде. Идземе далєй з пробу. Значи, кед Любка зохаби свой куфер, Енки почина йойчац же би волала сочувство присутних путнїкох, бо є сама и зохабена, кед ище да им з валалу пошорели, направели дзецко. За ню уходзи Доко, єй нїби муж, и гвари: Прецо ши ме, Любко, зохабела? Прецо ши ме, Любко, зохабела? Нє, нє так. Кус гласнєйше и баржей так з емоциями, чувствительно, розумиш? Ага, може, може. Ей нє, ей нє, Любко, чом ши ме зохабела? Чом ши пошла? Нє. Текст глаши: Прецо ши ме, Любко, зохабела? Гварел сом. Гварел ши погришно. А мнє то було цалком поетично. Е, а мнє нє. Ище раз. Же ше цалком унєшем. Га гей, прецо ши ме, Любко, зохабела? О, Любосаво, Любосаво, прецо ши ме самого зохабела? Прецо ши пошла, о, Любосаво? Любосаво. Мнє ше пачи. Видзиш? Тебе ше нїхто нїч нє пита. Текст глаши: Прецо ши ме, Любко, зохабела? Ознова! Прецо ши ме, Любко, зохабела? Прецо ши пошла? Чом ши ме самого зохабела? Прецо? Добре, добре, то ище я ци шицко, но лєм помен ми себе красше дому, я ци... Возбудзени зоз тима словами, путнїки нє обрацаю повагу на Лука, котри уходзи нука, знїма гевти полни куфри, додава Любки и Докови и шицки тройо зиходзиме долу. Просте и єдноставне. Єст питаня? Хлапци, випатра дзе гайзибан. Кельо годзин? 8:15. А то нєможлїве. Такого ту нєт у тим розпорядку. Як нє, кед є ту. Гайде. Гайде, швидко, швидко, швидко. Ставай до шора, гайде, гайде. Намесцай по висини, мерай, гайде, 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 гайде. То мойо, то мойо, то мойо. Шицко цо ше вируци зоз гайзибана заєднїцке. Гей, але мнє потрафело до глави, та є тераз мойо. И тераз сама попиєш, а? Боже. Думал сом же нє любиш пиво. Любим. Мнє кед би дахто потрафел зоз пивом, я би то подзелєл зоз своїма товаришами. Голєм раз лїґнуц. Е, але може у ствари нє пиво, нєма етикету. Але цо же є? Але пач, пенїше. Гей, наисце. Нє значи же кед ше дацо жовкаве пенї, же то пиво. Цо сцеш повесц? Може буц обична шиклїна. Фи! Значи, так сце отровели и мою медведжицу, гей? Дали сце єй пиц з истей такей фляшки, ти? Ми ци здохла од гладу, бо ши предавал єй даралок и куповал себе палєнку. Гей, але вона ме заш лєм любела. 10 роки зме жили вєдно, 10 роки. Ма требала це охабиц на час, цекнуц од це. Нє, вона нє мала вибору. Умарла од силней любови. Чежко ми без нєй, душа ме болї, йой. А мнє ище вше дзвинї у глави, кед ме гинто потрафело зоз фляшку водки Смирноф. Просто до глави. Ния, ту, занавше ми останє рубец. Пач дзира. Да. А кед сом рано станул, а фляшка празна. Га, думали зме же ци гуя, та зме ци попили за покой души. Жвириска єдни, гади, забойнїки, шицких нас ту позабиваю. До чорта и таки живот. Я одходзим. Одходзим, готове, одходзим. Лапам на поладнє гевто за Копенгаґен и зиходзим у Рейкявику. Готове, готове. Луко, змир ше, помали, Луко, помали. Пребач, то живци, ако ше... Гади єдни! Шицка! Годом заруцаю даяки полни пляшки, та да маме касу зоз того. Готове. Я одходзим. Готове. Готове. Айде, айде, бивай ту, шеднєме. Дам ци цошка, шеднї, но. Шеднї. Дам ци цошка. Людзе, ша ту нїхто нє става. Ша бая коже нє става. Опач на цо ви патраце. Риняви як швинї. А станїца шмециско. Ище то все нє уплацим квартелїну, баку пак. А воно, правда, могло би ше ту дакус попораїц, та би то красше дакус випатрало. Нє, нє, мушиме пренайсц праву станїцу. Випендрац ше нагайзибани просто до шветлей будучносци. А хто же нас пущи на праву станїцу? Я музичар, мнє вшадзи пущаю. И доко музичар? Доко буґнар биє по талабасу. Медведжица танцує. Мож думац яка уметносц. Я знам ноти. Наисце? Нормално. А дзе су ци? Там, у клозету, крашнє порезани на фалатки. А кед нам буду требац, та як їх полїпиме? Знам их на памят, там су вельо хасновиче. А я знам на памят цали гайзибански рядошнїк. 267 желєзнїчки станїци. А знаш кельо єст ноти? Кельо? Лєм там цо порезане на фалатки єст прейґ 20 тисячи, а цо у дзири похасноване и 30, 40, хто то будзе чишлїц? Волали ме маестро, маестро Метониян. Дириґовал сом Бетовена, Моцарта, Баха, Фоєрбаха. Чекай, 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 лє. Але Фоєрбах то бул филозоф. Та цо, вец я студирал и филозофию. Филозофию ши нє студирал. Студирал, мам два факултети. Ма дзе ши тераз студирал филозофию? На академиї. Закончел сом на музичней академиї. А мнє ши гварел же ши закончел на психиятриї. Та цо вец? Закончел сом обидва факултети. Аж сом бул и на робиї, а то ци найвекши универзитет у живоце. А тераз ту гниєм як началнїк тей усраней станїци. Любко, на стражу! Дзе ши то урвал? А най подумаю же зме прави желєзничаре, та нам вец може буц и станє. А там при контейнеру их єст. А нє нашол ши може буц даяки патики, тоти ми ше уж цалком розпадли. Нєт, лєм шапки. Я нємам обуя, вон ми ту зноши дзирави шапки. А воно, я нє гварим же су за даяку виставу. Али так здалєка то цалком будзе добре випатрац. Идзе, идзе гайзибан! Идзе гайзибан! Гайде, швидко ставай до шора. Повисени вере, випросцени, нашмеяни. Як то випатраш? Меркуй, тадзи, меркуй, без возбудзованя. Може витримац перши 10 секунди. Лєм спокойно, лєм спокойно. Мирно, мирно. Става! А знова нам якешик ту шмециско вируцели. Може буц ґардероба? Нє, або пенєжи. Па хто же би вируцел пенєжи зоз гайзибана? Як хто? Дахто оплячкал банку, а на шлїдуюцей станїци их чека транспортна полиция. А цо кед дацо радиоактивне? Ма, у рици ци радиоактивне. Або нє дай Боже мертве кед да... Вец би требало превериц кед то даяке таке месо цо нє може длуго стац, думам. Пане, хто же нам то превери? Ма дахто ширку? Мам я. Одлично, дай. Винь себе єдно древко. Дай ми шкатулку. И одлам фалаток. Тераз скри да нє видзиме. Так, так. А тераз и тебе єдно древко, и тебе, и мнє. Добре. А тераз най видзиме хто ма найкратше древко. Доко, укаж. Браво, Доко, ти победзел. Отверай мех. Мех? Гей, гей. Гей, шлєбодно. Я? Гей, гей, гей. Гей, гей, ти победзел. Гей, гей, гей. Мех, мех. Гей, гей, гей. А? А? Питам ше, же чи то тот Стокгольм? Ти идз до клинца, яки це Стокгольм нашол. Як цо ме шлог нє вдера. Добре же нам го на главу нє вируцели. Добре. Мам то паленки. Остави ше суша. То ци од страху. Мам од страху. Мам я дакус. Дай, Фришко. Цо? Добра. Кай са? Риц мачкова. Дакус ми ше видзи. Дакус ми ше видзи же є моцна. Десковача. Зоз якей же овоци? Зоз ошиканей дески у клозету. Чи биш може буц и дунца нєсел? Дунца, дунца нє. Нє, лєшка лєм лєгки овоци. Дасхельо дїриздочки и то досц. Панє, а кадзи же путуєце? Шадзи. По Европи, по швеце. Путуєш ти, пайташ, випатра там дзе и ми, до мацериней, знаш? Гей, а могол биш и нас дакус понукнуц. Гей. Гей, ми ци дали паленки. Грозно вецей нєт. Але єст цошка инше. Ма дахто ширки? Доко ма. Нє правда. Циганиш. Нє дам, заш ме поспреведаце. Дай, бре, сце помераме од гладу. Добре, кед нє сцеце, на мнє шицко єдно. Нє. Дай, дай човеку. Лапай. Фалаток паперу? А може то зоз клозету? Може, може. Кед є чисти. Чисти, чисти. Вчера сом нарезал нову туру. Єден чи два? Дай два. Значи так. Маме фалатки паперу. Маме ширки. Маме празну фляшку. И маме майцу. Хто го винє, може поєсц. Най ше пачи. Най ше пачи. Смачного. А то мучак. Оцец ци мучак. А цо вец ти? Я? Я шоумен. А? Шоумен. Творим илузию. Цо ци то? Илузия, то ци шицко на тим швеце. Ище Цезар давно гварел же народу треба хлєба и паленки. Нє. Гайзибани. Нє. Медведжици. Нє. Народу треба хлєба и спектакли. Чула ши дакеди за Цезара? Любко, гибай тадзи, нє бешедуй з нєпознатима людзми. Подобне становиско мал и Маркез. За Маркса сом чула. Нє Маркс, алє Маркез. Габриел Гарсиа Маркез. 100 роки самоти. 234. бок. Осми шор. И єдного дня домакон да сцигол. Хто? Цо? Питам ше я. А Маркез одвитує: циркус. Наисце. Знаце, я барз любим ходзиц до циркузу. То найпосле, о тим бешедовал и сам Шекспир. To be or not to be? That is the question. Цо то швет? Питам ше я вам. Швет, то ци єдна велька гайзибанска станїца. Нє. Швет, то ци єдна велька сцена. Розумице? Гей. А я цошка слабо. Нїч ви нє розумице. О, пребачце. Овде пред вами стої фон Метониян. Наисце? А дзе же? А нє правце ше шалєни. Охо, пардон. А єст може буц дацо за почачкац? На жаль, нєт. Оу, шкода. Велька шкода. Нєт нїч за попиц, а нєт анї илузиї. А ви ту здихаце? Гей, гей. Добру ноц. Ей, ало. Ало, ей. А? Хто ви ту? Цо то ту за екипа? Ми, я, мнє здохла медвежица. Чекай лєм, чекай. А? Ше ти док одоков? Нє, нїч нє виновати. Я лєм ту спал, то шицко вони. Вони, вони, то шицко. А ти то цо вибрани, ти то цо вибрани. Па як? Па перше було же Луко вибрани, вец Мето гварел же вон, тераз я, а мнє нїч нє ясне. Ти маш винїмкови талант. Шицко видзиш. Нє, я нїч нє видзим. Нїч я нє видзим. Я лєм ту спал, а вони шицко, мнє здохла медведжица. Док одоков. Шицки значни людзе у историї човечества мали имено и презвиско хторе починало з истима буквами. Хари Худини, Пабло Пикасо, Брижит Бардо. Та цо було з тим твоїм медведзом? Здохла сеґи. Ша нє здохла? Як нє, ша видзал сом. Идз там до чекальнї, увидзиш. Але як, кед є мертва, нє може. Гварим ци, идз, будзе вона там. Мици! Любко, Любче, Любче, то ти? А єст дацо жимне за попиц? Даяке пиво, єст даяке пиво? Пиво? А вше кед ше зрипем, рано ми пил пива рано. А дацо би ше може буц и могло там пренайсц там. Мала, дай гевто зоз пластики. Можна гевто цо ви руцели. Лєм ти принєш. Знаш, у ноци було дакус Мразно, та може узе залядзело. О, таке, то таке ми треба. На. Мици, Мици, Мици. Цо ше було? Мици! Дзе Мици? Роби на чекальнї, Мици. Цо ши видзел? Мици, роби на чекальнї. Предава карти, карти, карти. Дзе путуєш, питала ме ше. Ма нє ту нїко. Дзе путуєш? Нїґдзе. Як нїґдзе? Нє мож войсц до гайзибана без карти, гвари вона. И дала ци карту? Гей, гей, ево. Безплатно. Па нє вери. Мия. Гайзибанска карта. Нє будзте шалєни, напевно даяки фалсификат. Хто зна одкеди є. Нє плац, ма и печац. Котри нєшка? 20. Јеботе. A teraz odpatrimy jeden bardzo poczciwy, zacny film dalej, posiadajcie tutaj. Niski napredak, wysoki zanima. Uwidzicie, jak wielki majster magicznych rysunków Harry Houdini czaruje śmierć. Nie obraca pomału tadzi. Odchodzi ku żelaznej ladi. Uchodzi do niej. Na oczilach wieleczyslenej publiki, za kotrą sze przedpostawia, że czysli na dzesatki tysyacy, wszyjscy u transu, prowadza, że co sze sluczy. Z maszyny wychodzi swiaszczenik i gwari: Houdini, bawisz sze z prekljatstwom! Помоцнїки забераю ладу, замикаю ладу, руцаю ю до океану. Преходзи минут, преходза два, три, штири, пейц, шейсц, седем, осем, дзевец, 10, 11, 12 минути. Преходза 13 минути. Преходза 14 минути. Мацери вреща, закриваю дзецом очи, з носа тлустого пана цури крев, апокалиптични врещ ше звия понад громаду людзох. И у тей хвильки Хари вискакує з води. Вельки Хари Худини праве сцекол од шмерци. То шицко. До ютре предлужуєме другу часц. Панє, а як вам мено? Хари. Хари Худини. Мож и так повесц. Нє става. Ше нє дрогира. Може буц ма горучку. Та здохол. Напевно даяка инфекция. А вецка зме го требали такой вируциц, отец. Тераз ше ище и ми заражиме. Федико, карта була права правучка, мала и печац. Лєм причекай док мало достанє сепсу и гуяву. А нє, нє, кед поряднє пиє, та нє умре. Так ше дезинфикує. Умре, кед ци гварим. Нє умре. Сцеш ше ставиц? Я нє сцем да умре. Добре, може буц нє умре, алє нам ту лєпше нє будзе. Е, па будзе. Гварим же нє будзе, вец нє будзе. Одталь нас нїхто нє може виратовац. Може. А кед му даме пиц? Хто же му да пиц? Видзел сом же Луко ма скриту єдну у куфре. Е, алє людзе, людзе, чекайце. Алє то чисти етил алкохол зоз апатики. То лєм кед ше покалїчиме, да можеме рани намасциц и таке. Зато ти нє вежбаш, нє дзвияш куфри кед ми вежбаме, а? Швиньо! Най го зобудзим. Зобудз. Хари, ставай, Хари. Нашли зме ци палєнку. Домашня, як млєко, мож до нєй хлєба мачац. Умар, гварел сом вам. Нє умар. Пияни чловек нє умера. Його Бог чува. Хари, ставай, Хари. Айде, ставай. Цо було? Нашли зме ци палєнку. Яка? Домашня. Є з цукру? О, ма цо же я знам, нє я то пекол. Е, вецка нїч. Алє Опач даяки венчик. Гей, опач, опач, опач. Кед ма 2% цукру, вец може, иншак забудз. Прецо два? Йой, прето же кед ма вецей як 2% цукру, вецка мам преганячку. Але дзе же вимераме тот цукер? Цо же нє пробуєш ти так директ з фляшки, та? Я ци нє пияница же би пил так з фляшки. Може буц, кед би сце мали даяки погарик, даяку штемплу або дацо. Може мали погарик, пластични. Мам у торби. Знаш же може. Най ше пачи. Ше нє подла. Дакус ми ше видзи же пребера бишалма. Ма дай, чиста комовица. Йой. Як перше, ви ту шицки чежки случай пияницох. Нєвилїчивих алкосох. Ясне? Ясне. Ясне. Нє чуєм. Ясне. И звикли сце на одредзени файти привидзованьох, або фахово поведзене, делириум тременс. А ми у ствари сцели пременїц станїцу. Же би нам було лєпше у будучносци. У таким стадиюме, у яким ше тераз знаходзице, подполни ратунок ше може витвориц лєм през висшу форму илузиї. А то илузия котра настава ту. Дзе потим материя постава духовна ствар, на тот способ, виратовани од материї, кажде з вас може досягнуц тото о чим шнїє. Так ше достава єдна моцна екипа, так волана тимска робота. Як наприклад даяки оркестер. И? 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 Цо и? Фляшка ту. Можеш застановиц зайзибан? Ма яко, я шицко можем. И утовариц назнука. Гей, але тото мало, то мало. Мам я ище єдну у резерви, закопана там за копугем. О, заш нє досц. То годно постарчиц лєм дас за два днї. Два днї? Кельо же часу треба застановиц зайзибан? О, ша вельо. Дакеди два тижнї. Яки два тижнї? Ша гайзибан ше застановює у минутки. Гайзибан гей, але ви ша мушице порихтац. Па ша ми порихтани, навежбане, убавене, тексти ше знаю на памет, а и реквизита одлична. Сцеце видзиц? Айде, швидко ставай тази. Ставай на смугу. Повисини, мерай. Випросцени, нашмеяни. Айде, айде, швидше, швидше, швидше. Добре? Куфри здвигай! Цо горице, га? Цо горице? Ша нє думал сом на таку файту еґзерциру. Ша нє у войска зме. А ту ше муши поробиц на нукашнїм пририхтованю. Психичним. Уж нєшка почнєме зоз першим пририхтованьом. Або семинаром. Чия тема будзе шоу програми. И цо ми маме тераз робиц? Лєм слухайце и лєм записуйце. Нємаме клайбаси. А вецка паметайце. Як перше, файти шоу програмох. Шоу зоз єдну особу, чловеком, жену и так далєй, вола ше one man show. One man show. Браво. Шоу зоз двома особами вола ше two man show. Two man show. А шоу зоз трома особами ше вола three man show. Нє. То ше вола many man show. Далєй. Кед шоу тирва єдну минуту, то ше вола one minute show. One minute show. Кед шоу тирва два минути, то ше вола two minute show. Two minute show. А кед шоу тирва три и вецей минути, то ше вола three minute show. Нє. То ше вола long time show. И на концу, у зависносци од того чи публика плаци уходнїцу, чи нє плаци, маме слїдуюци комбинациї. Кед публика плаци уходнїцу, то ше вола плацени шоу. Але кед нє плаци уходнїцу, то ше вола безплатни. Нє, то ше вола гуманитарни шоу. На ютре предлужуєме далєй, кед обезпечице даяки напой. Нє вредзи. Пожарте та. Але крашнє нам гварел же кед му обезпечиме напой, та предлужиме на ютре. А на ютре то тераз. Познам я таких, цо лєм обецую, здихаю, нїч нє робя. Паразити. Цо сцеш повесц, же ти йому нїч нє вериш тото цо нам вчера гуторел? Нормално же нє верим. Єдна минута ше вола єдна минута, два минути ше вола и два минути, три минути ше вола... Три и вецей минути. Я в ноци випатра знова видзел мою Мици. Дзе путуєш, питам. Луко, кеди приходзи слїдуюци гайзибан? За пол годзини. Гевтот медзинародни, зоз Санкт-Петербурґу, Москви, Владивостоку, Ванкуверу, Рейкявику, Нью-Йорку и Лондону. Ага, одлично. Доко, дай гевтот ланц цо ши тримал Мици на нїм. Ево. Айде, тато. Ти клапай зо мну ту за ноги. Ви двоє там за руки. Айде, три, штири. Дайце отадзи. Мнє чежки. Дзе го ношиме до чорта? На шини. А ти нєнормални. Сам го зґажи гайзибан. Нє зґажи. Кед є таки вешти як цо приповеда, зобудзи ше на час и нїч ше му нє случи. Думам же то нє ушло. Правда. Чловек ше дружи з нами. И пуща нам филми. И учи нас финим стваром и... Учи вас глупосцом, же бисце му приношели напой. Гей, треба придаме транспортней полициї. Як же го придаме транспортней полициї, кед будзе пошекани? Позбераме з лопатку и пук до меха. Кельо ище? Цо кельо? Гайзибан. Па нє верим, 4 и пол минути. Добре. Лєм спокойно и без возбудзованя. Нє знам, мнє то шицко глупе. Ево тераз, наприклад, вчера прешли пейц гайзибани зоз списком у єдним напряму, а вецка знова пейц у другим напряму. А иста ствар и зоз людзми и зоз угльом. Єдни их там розвожа геваль-тамаль, а на концу их врацаю на место одкадзи рушели. И раз сом ше аж питал и шефови док сом ище робел. Вон? А вон ми гварел же би сом менєй роздумовал, а вецей робел. Але я наставел роздумовац, та ми дали одказ. Препил ши ше? А нє баш такой, але сом наставел роздумовац. Кельо ище? Ище 5 минути. Як пейц, кед прешли раз було 4 и пол? Але уж мушел буц ту. Мици! Мици! Людзе, моя Мици, Мици, Мици! Нє. Боже, гайзибан! Мици! Ти зоз Швици лєташ! Мици! Мици! Ма нє верим. Ти нїкому нїч нє вериш. Як ше я ту нашол? А, напевно ши ше напил. Єби ґа. Вше кед ше зрипем, даяке сранє направим. А знаце, вчера сце нам преподавали першу лекцию и гварели сце же кед обезпечиме напой, та же предлужиме на ютре, алє то нєшка. Знам, знам. Нєшка друга лекция. Преподаванє зоз филозофиї. Вочим то барз чежка тематика. За початок потребне лєгке, опущене диханє. Ранша ґимнастика дияфраґми. У Индиї позначена як йоґа. Еде, еде, пошедайце ту до кругу. Прекрижце ноги и локци положце на колєна. Локци на колєна и доткнїце себе тоти два пальци. А тераз удихуєме и читаме до 10. Єден, два, три, штири, релаксация, пейц. Па я нє можем вецей. Я ше зафojtuєм. Цихо, цихо, нє претаргуй других. Шейсц. Видихуєме и вигваряме: ам. Ам. Ма до чорта, на цо то роби? Превитримовносц. Оркестер на Титанику грал ище полни 15 минути як зме ше зачирели. Аж пришли и чанци зоз Карпатиї, музика ище вше одгуковала зоз глїбини океану. Озда и ви були там? Сваяко. Як музичар? Як дириґент. А тераз? Заврице очи и концентруйце ше лєм на мой глас. Тото цо сце нєшка видзели там на шинох, вола ше звичайна гипноза, котру може вивесц кажди улични надземитель. Гипноза тиж так єдна файта сцеканя од реалносци, нажаль, краткотирваца, бо ше чловек кеди-теди зобудзи. Мнє ше то баш пачело. Видзел сом мою Мици. Видзел ши риц мачков? Людзе, то нас ище зведзе на даяки дурноти, проституцию, криминал, на даяки глупосци. Ей, цихо там, бо нїґда нє навежбаце. Предкладам же би зме ше з часу на час випляскали, так будземе бизовни же нє шмиєме. Цо ше мнє дотика, ви ше можеце до рана пляскац. Мнє було фино. Я видзел мою Мици, махала ми аж по евтот там лєшик. Алє то фалшиве. Якей ма вязи же фалшиве кед чловек ужива? Алє то обичне циґанство. Луко, кадзи ши закопал тоту твою фляшку? А там, там, за копу, баржей на восток. Там. На восток. Єст дацо на тим швеце цо фине и правдиве. Може буц любов. Ай, до чорта. Мнє ше шпи. А, и мнє уж цошка. Лапаю ме дримоти. Айде, айде, ставай. Ставай, ставай, айде. Айде, швидше то дакус, айде. На колєна. Перша и найнїзша форма ратунку то алкохол, односно пробованє ратованя без розумованя. Друга форма то релиґия, односно ратованє з розумованьом. Треца форма то бизнис, односно робота. А по шицко нїзши форми ратованя бо подрозумюю ствари хтори звонка з нас. А висши форми? Е, вони ше розуми знука з нас. Нїґда на шейсцох бокох швета нїч нє пренайдзеце, бо го там анї нєт. Єдино чо го єст, находзи ше знука у нас. То седми бок швета. Там ше и ми упутиме. Нєшка 20. авґуст. Ваш гайзибан придзе и ви ше утоварице до нього. Чуєце? Чуєме, чуєме, чуєме. Приходзи. Айде, швидко ставай, куфри до рукох, айде, швидше, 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 дзигай ше, айде, айде. Ставай, ошмик. Лєм помали. Нїґда ше нє понавляме. Тот гайзибан приходзи специялно пре вас. А станє? Наравно же станє. Нє станє. Станє, станє. Аж и кед би станул, нам дзвери нє отвори. Ой, цихо, цихо, подполна цихосц и максимална концентрация. А? Станул. Панство. Най ше пачи, най ше пачи. Дзвери ше отвераю. Витайце, витайце. Так. Наисце гайзибан. Прави правучки. Га, гайзибан як гайзибан. Нє знам, дакус цесно ту. Можеце вериц, ми прави путнїки у правим гайзибану. Як ше то случело? Ту шицки бо док мало руша. Пребачце, а кадзи же ми то идземе? Кадзи же би сце сцели? А ми ше сцели лєм утовариц на гайзибан. Однєз сце вимагали гайзибан, но та ето, ту вам гайзибан. Але прецо нєт нїкого? У цалей композициї наш ваґон єдини и ми єдини путнїки. Як то думаш, нєт нїкого? А так, подполно зме сами. Нєможлїве. Вера Боже, нїґдзе живей души. А як нїкого? А як нїкого? А ви ту нїч, ви ту нїхто, нєт нїкого, ви ту ништа, гей. Гей, але прецо зме подполно сами? Прето же тот гайзибан лєм ваш. Други путнїки, там дагдзе, дагдзе у других гайзибанох. Гада, меркуй, бо руша. Луко, чи питаш шоферови прецо нєт нїкого? А нєт ту анї машиноводзи. Як нєт? То нєможлїве. То нєможлїве. Хари, цо то за заєбанция? Однєз сце вимагали гайзибан. А нїхто нє споминал нїякого машиноводзу. Боїм ше. И я сцем ше врациц. Гей, вера, и я одуставам. И я вошол за вами лєм прето же би сом нє остал сам там на желєзничкей станїци. Гей. Застановце гайзибан. Я ше сцем врациц. Там ми голєм було фино. И мнє. Пиєм и жалуєм. Жалуєм и пиєм. И цалком ми було добре. Гей, вера, и мнє ше там баржей пачело. Така фина, фамилиярна атмосфера. Гей, гей, домашня. Гей, домашня. Луко, єст даяка премза за случай опасносци? Єст, єст. Але при такей швидкосци ше шицки потрепеме, кед тераз то. А случело ше дакеди же шицки путнїки напущели гайзибан? А, було раз, кед нам дали сиґнал же у гайзибану єст бомба. О, Господи, бомба! Експлодираме! Гей, шицки вигинєме. Цихо, цихо, нє уношце панїку. Як нас идентификую? По зубох. Йо, кед ма експлодира, зме боли такой. Ма шицко то Хари здумал, його треба забиц. Застановце, гайзибан! Вискочи през облак! Нє будз шалєна, останє пляха з тебе. Хари, джубре єдно, масовнї забойнїку! Шицко ти виновати. И мою Мици ши забил, злодїю! Цо було? А цо ше назераце? Сцел ши нас позабивац. Я? Я вас можем лєм виратовац. Па можеш ми надуц до задку, пайташ. Але мушице ми вериц. А можеш ти застановиц тераз тот гайзибан? А кажди чловек ше лєм сам у себе може виратовац. Як ше то чловек може сам у себе виратовац? Вельки Худини секол од шмерци лєм дзекуюци моци власней дзеки. Ратунок ше вше находзи на супротним боку од щезованя. Там и ви мушице пойсц. Як? А кажде з вас поєдинєчно, розумиш ше? Любко, дай руку. Боїм ше. Нємаш причини. Нє спреведнєш ме? Вериш ми? Верим. Скакай. А чом ю вон так сциска? Напевно єй толкує пре цо ю першу виратовал. Чом ше вец вона так кикоци? А може буц же мала нє капира. Цо? Думаш же то пребарз скомпликоване за ню? Цо? А ба яко? То треба робиц, прешвечовац, повторйовац. Дакеди три раз и штири раз то треба. Правда, правда. Дакеди дзень и ноц. Цо дзень и ноц? Прешвечованє. Патрай, нє уходзи так лєгко. Луфтикаве та. Нє требали зме ю анї пущиц да пойдзе. Сама вишла. Жена кед дацо надума, то нїхто нє може застановиц. А ви? А ви? Цо ше каци? Людзе, яки перформанс, яка представа. Тот гайзибан, то нє прави гайзибан. Но лє доко, гибай ку нам. Хто? Я? Гей, гей, ти. Па, думам, мнє здохла медведжица, але нє то не изидзем. Цо ж ти мнє випитуєш, я ци нє староста. Але будзе ми дацо... Ма нє знам, питай ше Любки. Любче, душо. Нїч ше ми нє випитуй, док скочиш, похопиш и сам. О Боже! Браво, Доко! Цо було, Доко? Доко, як же ци? Па фино ми. Фино, супер. Гибай та, поведз ми директно. Га, випатра же стварно нєт нїякого гайзибана. А? Модлим? Гварим, гайзибан нє постої. А цо же вецка єст? Нєт нїчого. Луко, цо ше скаршиш? Но лє гибай. Думаш такой? Хлапци, нїч нє страшне, гибайце. Га яко? Нїч, га? Нє, гайде. Гайде. Чек, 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 нє на главу. Даяк так набок. Знаш, пре главу, да. Три и... Людзе! Людзе, живи зме! Наисце! То чудо! Хари! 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 Хари, гибай! Хари! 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 Бешедуєме як зоз клопом. Хари! Поведз ми, о чим ше ту у ствари роби? А, нє, нє, нє можем ци повесц. Прецо? Прето же я нє постоїм. А? Анї я, анї вони, анї гайзибан, шицко то лєм плод твоєй мриї. А єст бомби? А кед нєт гайзибану, а вецка нєт анї бомби. Як же то можлїве при такей швидкосци? Але якей швидкосци? Гайзибан! Хтори гайзибан? Медзинародни! Людзе, видзи ту дахто даяки гайзибан? Нє. Але то нєможлїве, ша вєдно зме були у нїм. Дзе скапал гайзибан? Анї го нє було. Як цо нєт анї мнє, анї вас. Нєт анї шмерци? Нєт. Айде, дайце тоти практикабли тази. Майстер лекция. За тих цо цали час верели до илузиї. Цо вас части? пак нє пренайдзеце анї у єдним учебнїку. Пак мало увидзице єдну подїю, котра барз далєко од стварносци. Котра укаже же живот лєм єден вельки театар. Я вам укажем найвекшу можлїву тайну на тим швеце. Бо таке дацо може зробиц лєм майстор илузиї Хари Худини. Модлїм, аплауз. Аплауз, аплауз. Аплауз. А тераз заврице очи и концентруйце ше лєм на мой глас. Ви познати. Цела вам лєгунди як витрик. Облєчени сце до чарних фракох и уж сце на сцени. Осторожно береце свойо инструменти Страдивариус. Барз драги. Публика тиж так святочно поприберана з окремнима поволанками. А тераз, панї и панове, Квинтет Титаник премиєрно виведзе 29. симфонию Лудвиґа ван Бетовена, потераз нїґда нє виводзену. Порихтани? Три, штири. Freude schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlisch dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Пред зверми нам правда, а нам поубена клянка. Док зме пошли по алат, а празна нам цала ґайба. Так ту ствари стоя, а и при нас, Руснацох. Дакеди бул Моцарт, тераз долїна дуракох. Хто вас єбе, я ходзим доокола по сухим. Кратша драга заєбанча, можеш вибрац длугши, можеш читац других, бо ту векшина лєм букви. Петица лєм глупим, бо презвиска им шумни. Єбени валал и єбени предрасуди. Нєбесни народ бесни, а Руски нєбесни. Єдни као вредни, а нє вредза анї єдни. Перши као шмели, а перши би нє шмели. А ми, ягода гевти, ягода зме нєми. Тот цо става дацо повесц, випада шалєни. Ма руцай камень до мнє, я змуруєм дом. Нє руцам камень до це, бо правда шпива опрез. Руснак сере три за три, указує три пальци. Сконтам же є боґаль тардирани, алє лєм у глави. Хто слаби як поєдинєц, припої ше з масу, тот патри як после индзей. Приклопи ше з маску, уцаговац ше до задку, же би длуго нє препадли, та на акцию од задку, же би туньо ше предали. Нашо проєкти склєпани лєм же би були правени, рано до церкви, лєм най би там були збачени. Будз понад тих глупосцох, як наслов у Руским слове, и доказ шицким шором, нєт страха у Руским слове. Руснаци тераз єдни од других дзвигаю руки, док нє почню єдни на других дзвигац руки. Сцели би горе, а горняк им найгорши поета. У поезиї страцена поента, прето же є мертва. Нєшка у дружтву лєм цо нє маме крипакох, кед Керестур мац 20 з езром, вец я биднятко. Досц! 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 Чирянє ладзи ше одклада до дальнього.